Зындгонд фыссӕг Даураты Дамиры схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕджы номӕй, национ аивадон литературӕмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Схорзӕхджын ӕй кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Даураты Дамиры республикӕйы хъуыстгонд у куыд кадджын хистӕр ӕмӕ курдиатджын журналист ӕмӕ фыссӕг. Паддзахадон хӕрзиуджыты сӕрмагонд къамис рахаста уынаффӕ культурӕйы кусджыты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йын ӕмбӕлгӕ аргъ скӕной. Уый тыххӕй фыссӕг загъта бузныг. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы Даураты Дамир йӕ 80 азы юбилей кӕй сбӕрӕг кодта. Цыдӕриддӕр абоны бонмӕ бакодтай нӕ республикӕйы сӕраппонд, уый тыххӕй. Ӕмӕ ныр дӕр цы куыст кӕныс кӕстӕртимӕ дӕр, нӕ республикӕ цӕмӕй хуыздӕр кӕна, уый фӕдыл. Уый тыххӕй дын стыр бузныг зӕгъын не ппӕт адӕмы номӕй дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр уыцы куыст цӕуа ӕмӕ йӕ ноджы хуыздӕрмӕ фидардӕр иумӕ кӕнӕм, уый тыххӕй. Мах дӕр фарсмӕ уыдзыстӕм нӕ хъуыддӕгты Ирыстоны бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ размӕ баззадысты ӕнӕскондӕй, ӕмӕ сӕ сымах цӕмӕй скъӕлат, мах дӕр ууыл архайдзыстӕм. Мӕхи тыххӕй та куы зӕгъон, уӕд мын ӕхсызгон у, гайдма мын мӕ сфӕлдыстадӕн аргъ скодтат. Ӕнӕуый мын адӕм ӕдзухдӕр арфӕтӕ кӕнынц мӕ чингуытӕ, чингуыты тӕрхӕгыл дуканитӕ нӕ лӕууынц, фӕлӕ мын хицауад никуыма ницы загъта, иуӕй-иутӕ мӕ уыдонӕй чидӕртӕ нӕ уарзта. Фӕлӕ сымах уый бафиппайдтат, мӕн ӕхсызгон у, мӕ бонты хуыздӕртӕ иу цыма йӕ цас фӕцардтӕн, уыцы бонтӕ иу уын, уый сымах раз, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, дзӕбӕх ут.